Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng tenrigangka masse ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, kepada engka ware Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala isingeng kesempatan nikmat iman, nasabari to pada engka hadere menunaikan kewajiban kita, sekaligus baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Makkotoparo paimeng salawa mappassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seorang guru besar yang memiliki banyak gelar, bahkan diberikan gelar sebagai Hujjatul Islam. Beliau banyak mengarang kitab-kitab yang sampai saat ini selalu menjadi pedoman dipelajari. Siapa itu? Alena gurutta Imamul Ghazali. Iyaro Imamul Ghazali juga termasuk ulama sufi, ulama tasawuf, banyak sekali karya-karyanya. Ternyata Imamul Ghazali ini siare-are toro eganna muridna. Iyaro mabiasa ero narekko mettettani tauwe magguru ro, maka biasa dia lakukan tes. Ya, pada mate dikkoe, to massikola na tassitengnga taung, satu semester, kadangkala dan selalu, ya, engka ritella penilaian akhir semester. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro Imamul Ghazali, iyaro carana testi anak gurunna, naremmi pertanyaan. Pertanyaan-pertanyaan yang menggali pemahaman daripada nangnge anak gurunna. Apa mai rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkadang engka tu tau magguru kuat secara hafalan, tapi kadangkala narekko itanai aga ise'na iyaro napala'e, ternyata kurang tahu, bahkan tidak tahu. Iyana nakkitorengnge Imamul Ghazali. Apa kadangkala hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu idi guru itu terkadang memberikan satu informasi, tapi karena kemampuan siswa kita itu berbeda, jadi lette batena tanggapi dan pada akhirnya lengngi assele'na ero pertanyaan ero jawabanna. Nah, pada nillau na seddi cerita-cerita. Engka tomatoa wettunna nasedding alena melo lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebetulan engka anakna dua nasalairo, melo nasalai. Nolli nero anakna, "Enak, dafe manenni, kenapa garobbo?" Makkada, "Samanna macawe-cawe ni melo wangoloi, Nak. Madosa useddi ri seseku, narekko leleka ri pammasena Puang Allah Ta'ala, salaika appangewangeng. Daripada matu mappangewakko ri monri mateku, sisanako massilessureng, Makkukue takkalanna makanja-kanja mo paringerrakku, taro pada bagaimana ko weddingnge muakkitawai. Makkada, "Aga robo?" Makkada, "Engka tu tana dua, dua konrang, alai bage-bagei. Engka to tu toko dua, alai tassiddi mumukalolai. Pokokna aja nengka mangimpuru, tarimai sibawa madeceng, pakanjaki siama-amamu massilessureng, siampi-ampiko, sienre-enreko lao ri decengnge." Gangkanna hadirin rahmati Allah, iyaro nangnge lapong ambo, sebelumku bagiakko nak, mello tulunga iye tiap bateku jalangkan usahae, nomoro seddi usahakangngi aja lalo nakennako peddi kesso narekko loko mabbalu. Yang kedua, yeko loko mabbalu na, usahakangngi aja muassinga. Jadi mo dua pasakku, insya Allah sukses ko, jalani tu usaha itu. Nomoro seddi, aja nakennako peddi kesso ri wettu mabbalumu. Yang kedua, aja aga sennangngero. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, de aja muappinreng. Iya nangnge lapung ana-anae, karena lain manengngi nangnge latar belakanna, engka massikola, engka to de nassikola. Iya nangnge macoae karena nangga makkeda iyaro waramparanna wokkuro megani. Amo de wassikola, tettettona tuo, apa mega waramparanna amboku dikulanjukkan. Gangkana de nassikola, madodo pahanna, madodo paddisengenna. Gangkanna pada najamani nyamanna, pada loni mabbalu. Iya nangnge macoa hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa uli makkeda aga iya bettuanna bicaranna amboku makkeda ko loko mabbalu aja nakennako peddi kesso. Na sementara hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya pa naoto, iya pa napasedding narekko tangassoi. Tette 10-i. Gangkana naputara otakna. Mappammula nangnge ro bolana ro sekitar 500 meter lettu tokona, napasangi kanopi, malampa. Kede amo nasa tette 10 oto, de tona nakenna peddi kesso. Alhasil hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkomoro nangnge ro mabbaluna, alhamdulillah tarala manengngi isa'na tokoe, tapi degaga pangelli wassele'na sipulung. Apa maka de napaja mappinrang, maka bassa mappinrang. Gangkanna iyaro nangnge wettunna melo nipalisu wadalana elo lo massiga, nangkalinga si pasanna ambo'na. Maka doko mabbalu ko usahakan aja lalo massiga. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, depa nagenna sitaung najalangkang usahana nangnge, bangkarroi, cappu modala'e na degaga lisu pangellie. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye nangnge nomoro dua anrinna e. Nasaba makessing pahanna, pura kapang massikola agama, makkeda isi tongenna bicaranna bukue, makkeda aja lakennako peddi kesso ko loko mabbalu, nelorengnga moto mele massempajang subuh. Purana mo massempajang subuh nangnge najokka, mapettang-pettang mopi nalo bukka balunna, masya Allah, engka mettoni pangelliero mattajeng. Lama kalamaan penga makanja sukses nangnge nang usahana. Apa yang terjadi, rahmati Allah? Ternyata sukses usahana, na de tona engka nassinga. Magi de nengka nassinga, apa naterima toni koro yolona balu'na, tidak menerima bon, de nappinreng. Jadi de nappinreng, de to nassinga. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa artinya ini nange? Makkeda terkadang tu siddi mo informasi yabbareang, ipassu, tapi karena iyaro sumber dayana mengkalingai, de'na pada, seddi matanre sumber dayana, seddi madodo sumber dayana, maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, informasi yang disampaikan ini berbeda hasilnya meskipun sama. Iyana nange melo nakkate gurutta Imamul Ghazali. Jadi napattappu-tappui de guruna. Aga pappateppunna? Enneng. Nomoro siddi, Embo, missaga jero aga kaminang macawe ri lebo'na tanae. Tappa engka manana guruna penre limana makkeda gurutta, iyaro aga kaminang macawe ri lebo'na tanae. Pada-padanna to mototta, pajajiatta tau macawetta, silessuretta, termasuk bali bolata tau macawetta maneng ero. Makkedai Imam Ghazali, "Detto je tu nasala jawabanmu, naikiya iyeko hakikinna iyetu aga-aga namacawe pole ridi, de je tu gaga cau-cawe i ritella amateang." Makkeda maneng ka gurutta. Makkeda itu yaseng amateang, iyentu aga-aga manessa. De nawedding kapa-kapa makkeda mate bukka garo matu. Pasti mateki, apa maga dirahmati Allah, iyatu sara'na yasengnge amateang, de nakkeda malasapi tauwe namate. Nah, seandainya lasa pamate tauwe, maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye kongka tau malasa nalo marrumah sakit, aja natatajeng lisu, mate ni ikuti rumah sakit, tapi tania lasa pamate tauwe. Yang kedua, iyaro yasengnge amateang, detto tu na musti makkeda matoa ladde pi de napamate. Seandainya karena atoang apa mate tauwe, de nagaga tau matoa mangkalinga pengajian ye subuh e. Yasengnge amateang de na musti makkeda malopi maddarapi napamate. Tapi yang namanya kematian sering kami sampaikan, makkeda yasengnge mate yatu ciddi ladde mi sara'na matengnge. Aga sara'na matengnge? Atuwongeng. Assaleng tuwoki tu nakanna ladde ni sara untuk mate. Banyak sekali contohnya, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uleng riolo, karo mureku koro penraro. We, pura damo masa baja subuh, Pak, pensiun ni. De nagaga nissa jama, de gaga kegiatan. Biasanna ro lo matinro. Nappa natoro melo matinro, napasangi benena, makkeda makna, melo sakka jolo matinro. Tapi tette 2 matu tadduka, apa to metu lo mappenre botting ko bali bola itu, tette 9. Jadi ero nange ero matinro tongenni. Isanna itaddukko benena, hadirin rahmati Allah. We, macakke manenni arale. Deni gaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Loka mattasia ku carita-carita makkeda engka imang ukuro. Iyaro imangnge liwa galana. Onro galana maka ele, lo gere sapingnge. Pura gere sapingnge Pu Imang, makkeda di punna sara e Pu Imang. Lisuki matu baca ko manasuni, utalpon mokki tu. Lettu bolana Pu Imang majana sedding. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Loka mattasia nakabbika tekkoro. Makkeda cedde mo naseng itu ustaz. Iya nasengngi he. Alena gere sapingnge. Yole paggere mate na saping, kada pekko yaseng. Pura namo nagoggo allonna nangnge ro sapingnge, nabuang lokana paggere'e. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Engka mopi sapingnge rampa-rampa, massolla-solla, kedo-kedo, depa naleppu sapingnge, yole leppu paggerena. Canggih tongeng tiaseng amatia. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah memperingatkan dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Sini to mateppai itau laloki tu mennari Puang Allah Ta'ala. Nainappa pada kapesa-kapesa aleta. Pada kira-kira aleta, tana-tanai aleta. Kira-kira aga maneng tu tapassadia untuk mangoloi esso bajata. Kega yaseng esso baja? Nomoro seddi amatengnge, yang kedua wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu seddi wanua degaga paggangkanna. Jadi yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauh hari sebelumnya untuk menghadapi yang namanya kehidupan dunia, barakkoammengngi aja nakennaki pengaruh majana lino, gangkana to salama ri akhirat, maka jalan satu-satunya selalu introspeksi diri. Apalagi makkokkoe kan awal tahun, tahun 2025. Ya, artinya tu dari kota selle tu taungnge, secara jumlah usia kita bertambah. Tepat secara hakiki, sitongenna tu takkurangi umurta, pengekkurangi kesempatangnge untuk hidup di dunia ini. Aga maksudnero, pengello tu essoe semakin hari semakin kita mendekati kematian, karena sitongeng-tongenna allalengeng manessata iyanaritu allalengeng menuju kepada kematian. Jadi sitongenna tidi mallalengi. Iyatu narekko to mallaleng lo pasae, belum tentu lettuki pasae. To jokka lo Jupandang, belum tentu lettuki Jupandang. Tapi iyatu makkokkoe takkattai, tasadari, tasadari. Sitongenna mallalaki lao ri tella amateang dan pasti musti lettuki koro ri tellae garisi'na. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko narapi mettoni wettunna, de nagaga yaseng. Temmakkulleni riunduru, temmakkulleni pamaju moni sinampa mua. Hadirin rahmati Allah, nelorengngi Puang Allah Ta'ala sadia-sadia. Magi na to parellu sadia? Apa iyetu idi manusia biasaki. Seandainya pada mokki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka sanyameng. Aga nyamanna Nabitta sallam, iyatu Nabitta, de'na moto esso-esso engka malakul maut lo bolana. Iyatu malakul maut narekko engka ke bolana Nabitta, ta'dua bahasana. Aga napau? Makkeda, "Muhammad, akkattako essoe dua seperti biasana. Elo kassiaraiki, yang kedua elo tona male nyawamu narekko melono." Turi esso-esso Nabitta pangattai Muhammad, elo kassiaraiko, yang kedua elo tona male nyawamu narekko sediano. Bayangkan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta mappakkoro. Kira-kira narekko diele kesempatan makkoro makkeda, "Pung, Wa, meloka male nyawamu narekko melono," tentu depa gaga melo. Melo manessa mate, tapi kaitanai niga melo mate, mate ko lisu de gaga. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya ero jaji ro, makkeda engkai malakul maut mappangatta, nulle kapang mega tau majjellokengngi bali bolana. Malakul maut, jasana jolo aku mate malakul maut. Malolo mopa aje, depa nalettu pancapaiakku, depa gaga bola, depa gaga tana rakko, tana rica. Lebbi ko itu bali bolaku mala malakul maut monri yolo itu. Makkeda bagai, messibannya we mangkaliko tangnga benni cannene, cannene, more siapa aja. Ala bani tu masija na salasai, na de aho nakkoro. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silengeng tu agaga itu narekko yakkattai sedia sibawa de naengoloi. Apa buktinya? Engka tau pada-pada melo juppanda, seddi sedia, seddi de nasedia. Iyaro sedia ro nangnge ro mappammula nangnge wenni melona jokka. Napakareppi manengngi bara-baranna. Sininna waju melo napake, napakatawaneng na koperre. Pura nangnge iyaro nacalere koperre, naparessa sisaga dui melo nabawa. Dan pada akhirnya matinroi mele supaya motottoi mele. Tette 7 nangka sapiri majjempu, mattalipongi, "Oe, apa yang terjadi?" Matterru banna getta koperna denre ri otoe. Iya tosi narekko engka tau de nasadia, maga modele'na. We, tette 3 ni depa napaja ma HP. De apa pagaga bara-baranna pura napakareppi. De topa nasadia de aga melo nabawa, sisenna terlambat i matinro, terlambat te motoro, moto nataro roja, tette 7 nangka sipiri mappippi telagaru, piri-piri ni. De pagaga pakareppi, de topa noto massambajang subuh. Gangkanna hadirin rahmati Allah, majjuru bate bawang nagettengngi narepie, nappai lettu nangnge ro lawawoi, apa yang terjadi? Pai natampa'ni ulunna wammae. Walluppaini male bajukku, walluppaini male saragakku, walluppaini male dui. Iya ko ri lino maka mo kanja. Wedding seddi podassa piri makkeda sapiri palisuka pe masiai-siai tambangi pakkamajaku, yang penting palisuka. Mega ladde walluppai. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko tamani ko kiburue, aja lalo na tagora. Amo goraki mabbatalangnge, "Puang, palisuka jolo kasi Puang, walluppai sempajakku Puang, Puang, walluppai puasaku Puang, Puang, walluppai." De gaga, hadirin rahmati Allah. Begitulah yang namanya kehidupan dunia. Jadi, iyetu kaminang macawe pole ridi, de gaga cawe-cawe ritella amateang. Yang kedua, makkutana si Imamul Ghazali, "Yembo, agaro kaminang mabela pole ridi?" Angkana anak gurunna mate makkeda, "Gurutta, iyaro aga kaminang mabela pole ridi, de gaga tu cau belai wettutta mappura laloe masa lalu. Kega yaseng masa lalu pada-padana nangnge." Onnangnge makkokkoe tette 5 liwe' 26. Berarti ero tette 5 liwe' 25, iyanaro ritella masa lalu. Meloki melli ero siddi menne, tattuangi waramparatta, matanre jabatatta, eloki pattujutta melli 1 miliar dangnge ro labe'e siddi menne, dena gaga lala-lalenna. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena waktu itu tidak akan kembali lagi, Maka farelluki pada matika pakkeguna wettutta sibawa madeceng. Apa iyasengnge wettu, al-waktu kassaif, iyaro tellae wettu tu pettang. Iyako de tisseng pakkeguna idi nanre. Aga bettuanna ero dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam pada mallaku-laku ri decengnge. Aja na netunda-tunda, makkeda bajapi matupi. Matoapa, na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maega tau tuo ri lebo'na tanae, de narapi matoa naleri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu kaminang mabelai iyanatu wettu mappura alloe. Nengka apa je tu dosata, engka tassalatta. Makanya, biasa tu kupalettukengngi makkeda dua mani tu akkuragata. Iyako engka amala madecetta, engka sempajatta, engka puasata, yakkuragaini ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, eh, Puang, tatarimai kasi enrengnge ipallicu-licu appalanna. Iya maniro apa? De nagaga laleng lisu pema pakanjaki sempajatta ro ye wenni. Maka yello mani ri Puang Allah Ta'ala, tatarimai kasi Puang. Iyako natarima Puang Allah Ta'ala, yello to ri Puang Allah Ta'ala, palliccu-liccuangngi appalanna. Kemudian yang kedua, dosata. Iyatu dosata, de to gaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala salewangeng pole ri tassalangngi sibawa dosae. Makanya untuk dosa yang kita lakukan itu, aga tosi akkuragata, melo doang tokki. Eh, Puang, tasussui sininna tassalakku, taddampengi sininna dosaku. Magi naparelluki melo dampa ri Puang Allah Ta'ala? Apa iya itu dosa itu penyakit berat itu ri tujunna ri tau mateppe'e. Pasti napanrasa-rasaki. Kenro wettu napanrasa-rasaki dosae, ri wettu malemmana sininna watakkale menghadapi yang namanya sakaratul maut. Itu magokkoe maka nyameng magalaki, yakkelo-kelori. Eloki mabbaca kalimat la ilaha illallah wekke siratu, wekke sisebbu, tajadwal dan lain sebagainya, eloki cicengi, maka nyameng, maka lemma, makanja mopa perasaangnge, makanja mopa paringerrangnge, makanja mopi watakkale kesehatangnge. Tapi engka tu matu wettu tu de siseng nagaga. Dena nakanre waramparatta ro megaero, dena nattulung anatta megaero, pangkatta ro matanre de nagaga pengarunna. Bayangkanni matu narekko mappammulani macekke palakaje, mabbatampuranni biti lettu poppangnge, sigettenni ura wettangnge, dadani aroe, posoni peneddingnge, seddi wettu matu mappammulani cakkoro lillae, menre toni galaggae, serruni matae, odi to jadi tattutusi terruni matae, dalam kondisi seperti ini, okkoni wettunna dosae maccalla sebelum leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dosae maccalla, nomoro seddi nalapai do cilitta. Engka medo cilitta kiri kanang, sesele te biciki amure. Baca kasi la ilaha illallah, cicamua amure. Apa yang terjadi? Engka medo cili tapi de naringkalinga aga lapai, degaga lessa sangadinna dosa. Agaipi, iyaro paere dosero, iya tona ro matu jai timutta. Yang kalinga nangnge wettutta nabici tauwe, maka lemma yang kalinga ro la ilaha illallah, malemma ribaca wettutta magala. Tapi sisenna napoleini kondisi seperti ini, mata anak risedding. Elo ladde pattujutta bacai, tapi masessa risedding samanna tajjai timue, aga jai, degaga lain sangadinna dosa yang belum terampuni. Pada makanya Nabi sallam, "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi nasa mulai baca kalimat la ilaha illallah, ricappa bicaranna, degaga pambalakna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin rahmati Allah. Kemudian makkutana si Imamul Ghazali, "Yembo, misseggaro aga kaminang maraja rebo'na te, agaro kaminang maloppo?" Karena naguru namate gurutta, iyaro aga kaminang maloppo bangsa langiero, liwe loanna, liwe sakkana, liwe tanrena, onro loppona ero, deni nrapi ro, makkadagapi, makkada tasie magato loppo, liwe loanna, liwe lamunna. Kadai gurutta Imamul Ghazali sitongenna tu, iyetu agaga kaminang maloppoe, degaga coloppoe tu ritella hawa nafsu. Nah, iyaro hawa nafsu onro loppona ro hawa nafsu ero, iyanaro passabari na tottama maneng neraka. Bahkan iblis syaitan sendiri itu tania karena alena sendiri patama alena neraka, tetapi dorongan hawa nafsu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan iblis, ettana monro ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala jauh sebelum Nabi Adam diciptakan. Ifakkelo-kelori, onroko ri lalenna, silakan kau nikmati. fasilitas yang ada di dalamnya. Tapi ketika diciptakan penghuni baru yang bernama Adam, ketika itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan, "Wahai jin pada waktu itu, suro sujud ko Nabi Adam." Sujud bukan karena menyembah, makkada ipakaraja Nabi Adam, isompa Nabi Adam, tetapi sujud karena sebagai penghormatan dengan adanya ciptaan baru, tapi ero onnang iblis, karena dorongan hawa nafsu yang besar, merasa dirinya lebih baik, merasa dirinya lebih mulia, gangkanna nabali-bali Puang Allah Ta'ala. Pekko carana bali-bali Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang, "Iyya tapancajika pole ri api mallumpa-lumpae. Magi ro apie tojo-tojo. Sementara kau ciptakan Nabi Adam ini dari tanah, malemma, madodong, matuna, okko tene lejja, okko tene temei, okko tene jambangi. Maka, eh Puang, saya ini api, de gaga lalenna untuk sujud lao ri Nabi Adam." Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dorongan hawa nafsu hilang daripada pikiran baiknya, pada meto ga pikiranna ro. Seandainya ro tau melo salama, mestinya iyaro setangngero, iblis, aja nita iyaro aga napparenta Puang Allah Ta'ala. Aga pole irita? Irita niga parentaki. Iyetu narekko aga napparentang itu, de tu gaga passurattu tugas de namarejjing. Tapi hadirin rahmati Allah, mau tidak mau harus diselesaikan nasaba yitai niga ero parentaki. Pada mate ti hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, weh, nolliki misalnya Pak Bupati, lisuki eko bajek ko, alengnga SK pengangkatatta, melo tulungnga imoru bassi lampai mubawa, tette 8 ko kantoro e kutajekki. Iyaro idi, nasaba iyaro to molliki tania tau sembarangan, we, de tapaja to sadia-sadia. Apa makkeda pikirang aga jero, de toga namelo ifalettekka, de toga namelo ipenre jabatakku. Gangkanna nasaba tuli Pak Bupati ngerra makkeda Pak Bupati mollika. Jadi mappammula nangnge pura kiro dena namelo ranro peneddingnge. Iyala manenni pakeatta kaminang makanja'e, ipakanjaki setarikana, ilulu-luluki sepatena lala, ipakanjaki penampilangnge, ele mopi to moto cemme, de to melo terlambat. Kenapa? Yang memanggil kita Pak Bupati, tania tau sembarangan. Begitulah semestinya. Aja nero passuroanna Puang Allah Ta'ala makkeda sujud ko Nabi, tapi seharusnya yang dilihat itu niga suroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laona ada iya ko ponggawa je pasuro polo panni, yang penting okko mokki ponggawe narekko melo kiamat. Begitulah semestinya hadirin rahmati Allah. Tapi karena dorongan hawa nafsu, maka itulah yang terjadi. Termasuk Nabi Adam, manessa madde di setangnge, de gaga wedding fakkali-ali, tapi ternyata kenapa mesti keluar lagi dari surga? Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minal zalimin." Wahai Adam, tinggal dalam surgaku, nikmati semua kesenangan di dalamnya. Engka wedding yanre moi, wedding inung-inung moi, wedding parakai moi. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Atu pohong ko tu yasengnge pohong khuldi, aja muaddaferi, upana-upana muaddaferi, fatakuna minal zalimin. Karena dorongan hawa nafsu dan rasa penasaran yang tinggi. Wettunna makkasiwiang beribadah dalam surga, de napaja nawa-nawa yero. Agaro je, agaro, agaro, agaro. Gangkanna mattettoni laleng atinna, engka toni setang mappangaruh. Iko carana melo misseng aga sabana ceko Puang Allah Ta'ala, lo sakko mitai. De to tu margana rekko lo mitai, lo mitai engka to sayasa makko pale modelekna, lettu si mitai, makkeda silaleng atinna, wah. De siatu wisseng makkeda mateddaga mapeca makaropa ga darekko de ku karawai, nakarawa si kasi. Wettunna karawa nangero, ah, Sala-sala ni engka nasso ko yolona, panasaraggang makasi matu lisu naganggu ibadaku, lebbi ku coba-coba jolo magaro, dettoga namacukka, dettoga mapai, dettoga namaperra, matteru male ciddi, benena gondengi dua, itu mani itu dati dikeluarkan dari surganya Allah, siddi taro ko wirinna timoreng, siddi taro ko capa'na wattang, 200 taung sisappa, di mana bertemu? Di Jabal Rahmah. Hadirin rahmati Allah, kenapa seperti itu? Karena dorongan yang namanya hawa nafsu. Kemudian selanjutnya, makkedai Gurutta Imamul Ghazali, embo agaro kaminang matana ri lebo'na tanae. Engkana makkedai puang, Gurutta, iyaro kaminang matanae pada-padanna bulue. De nulle pakedo, meskipun yulle mo cappur, tapi de nulle pakedo silalona. Agapi matana, Bo? Naka termasuk iyaro gajero, maka tana. Liwe' rajanna, liwe' gala'na, maka tana ipakedo. Makkedai Gurutta, sitongenna tu aga kaminang matanae, degaga cau tana itu memegang yang namanya amanah dan tanggung jawab. Riolo sebelum manusia diciptakan di muka bumi ini, engka seddi makhluk yang bernama Banul Jan. Iyaro Banul Jan, dia tidak bisa menerima amanah sebagai khalifah. Kenapa? Degaga jama-jamanna sangadinna sipa' dara-dara nara cappu. Gangkanna dimusnahkan Banul Jan, diutuslah manusia menjadi khalifah. Magai? Ternyata dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, amanah memang itu pernah diserahkan kepada bumi ini, ko tanae. Apa itu Nabi Adam? Puang Allah Ta'ala sebelum menciptakan muka bumi ini, tellu tu malaikat nasuro, Jibril, Mikail, sibawa Malakul Maut, disuruh datang ke bumi ini, ambil tanah silebo-lebo. Tapi tidak ada yang berhasil, sangadinna Mikail. Iyaro tanaero, magi de' namelo yala yebbu mancaji tau, lao nada cia ulu cia aje, makkeda itu naseng narekko to mancaji tana, to mancaji batu, maka nyameng. Tuo batu, degaga hukum kennaki, kama linoe, macioki hancuru. Tapi narekko to mancaji rupa tau tu, liwa rejjinna, karena magai, mappammula massuta mita tajang, lettu mateta memang, maka melo manengi pertanggungjawabkan ero perbuatangngero. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu kerasnya yang namanya menahan yang namanya amanah, begitu beratnya. Biasa tu menonton ri televisie. Wettunna itai di piwang, we, yesso ilanti-lanti, massumpa-sumpa, ipajujui kurang, sisenna minggu pemeng, majjasa Orange ni, majjasa KPK ni, padahal iya moro pura majjanci, makkeda demi Allah, wallahi, ternyata memang amanah itu sangat berat. Nah, kemudian makkutana si Imamul Ghazali, "Embo, agaro kaminang maringeng?" Kasi anak guruna batte. Makkeda gurutta, iyaro aga kamaringengnge pada-padanna kau-kaue apa itu ya gue kengulu, maringeng naseng itu nantureng ai. Makkeda Imamul Ghazali, isitongenna tu degaga cauringeng itu, iyanatu meninggalkan yang namanya sholat, maringeng ladde tu salai sempajangnge. Padahal itu sempajangnge, iyanatu parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi, yase itu dosana sitongenna hadirin rahmati Allah, narekko deneni diri pappisangkana Puang Allah Ta'ala, yase dosana, narekko de diturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Ya. Aga parentana Puang Allah Ta'ala kaminang matanre, kaminang mawerre, degaga laissengngi sempajang. Iyaro sempajangngero, eganna parenta natarima Nabitta. Okko maneng tanae tu natarima Nabitta. Puasa ko tanae, haji ko tanae, passidako ko tanae. Tapi engka seddi parentana Puang Allah Ta'ala, tania ko tanae natarima Nabitta. Kenapa natarima Nabitta? Ri siddi alam yang bernama Sidratul Muntaha, yang tak bisa ditembus oleh siapapun, yang dikenal dengan peristiwa Isra Mi'raj. Ipammeraja Nabitta untuk mendapatkan perintah salat. Puang Allah Ta'ala molli langsung Nabitta memfasilitasi gangkanna lettu ri siddi orang yang tak bisa ditembus oleh siapapun yang bernama Sidratul Muntaha. Begitu tinggi yang namanya salat. Makanya rahmati Allah, ko engka tu toi nassempajang samanna newe Puang Allah Ta'ala. Tamakkunrai lo majjalo-jalo ko yolo Nabi Musa. Nabi Musa, iyaro yaro, dena je gaga apa lalenna dalam Puang Allah Ta'ala makkeda magai. Maja ladde je sipakku, iya Nabi Musa makanja momi paringerranna. Makkeda amoji tu pekko jana sipatta, pekko eganna dosata, amo sipada eganna kassie ri tasie. Narekko madosa kita lo toba motu, maraja ladde itu addampanna Puang Allah Ta'ala. Makkeda aga je dosamu pauni, makkeda masiri ka je, makkeda pauni, napau tongi. Makkeda ya Nabi Allah, Nabi Musa, iyara denre ro sere nesso pura ka mappangaddi. Puraku mappangadi, we, mattampuka. De nametta mattampu kuro mimmana kasi, wettunna mimmana, de metto nawaleng kesempatan anakku terri, mappammula messu'na nangro matteru kampekkei, nulle tuo-tuo mopi kapang watteru lemmai. Makkedana mi Bu salanya paringerana, "Adekko, tau jako eko, de gaga guna-gunamu, amopekko bateu melo dampa, de natampai Puang Allah Taala." Yenangnge lapong makkunrai penga messi nyawana, terri siterri-terrinna, lisui lettu bolana, napaja mello doang. Terri riolo rennangnge ro onrong ibadana ro, mello doang ri Puang Allah Taala. "Eh Puang, addampaika, addampaika." Doanya mengetuk pintu langit, lettu ri Puang Allah Subhanahu wa Taala, dipanggil malaikat Jibril. "Jibril, nonnoko cedde paringerrangi Nabi Musa." Talliwe-liwe batena mappau. Makkeda magai, engka denre makkunrai lettu ri bolana, makkukkue waddampengi dosana itu lapong makkunrai, karena betul-betul bertobat kepada saya, menyesali segala perbuatannya. Waddampengi asa dosana itu makkunrai. Loko bici-bici Nabi Musa, takkala biasa nasa, kodangi, makkeda engka dosa nasa, lebbi maloppo daripada dosana lapong makkunrai. Makkeda agero, podangngi Nabi Musa, makkeda baji sangadie, engka tau mengaku mateppe lao ria, naluru de nassempajang, de nassompa, maka lebbi matane dosa naseng itu, narekko engka tau mateppe naseng alena, naluru de nasompaka. Hadirin rahmati Allah, terakhir sekali, makkeda Imamul Ghazali, yembo agaro kaminang matareng, Makkeda itu kaminang matareng gurutta, pada-padanna peddangnge bangkungnge. Makkeda Imamul Ghazali, sitongenna tu aga kaminang matarengnge, tania itu. Yasengnge aga kaminang matareng, degaga cau tarengngi timutta. Biasaki massasai, biasaki mallagai, pattinjue tu, maga natita pattinjue. Sibossa-bossa, sijagguru, sipaddara-dara, silekko-lekko, tapi wettunna nangnge salasai, tette nangnge ro, loncenge ro, tappa pajani mattinju tauwe, matteru sikaddo-kaddo, padahal sialona pura sibossa-bossa. Tappa lanya maneng ero perasaan rendanna. Aga saba'na din rahmati Allah, wettunna nangnge mattinju, de namega napau. Kita gare ko mattinju te tu, de tu nasiakkada-kadai. Sitinju bammi. Tapi engka tau massasai, maccio toi nangnge timunna macai. Sembarang napodangngi tauwe. De mettoga pintili'na timunna, sembarang napodangngi bali bolana. Biasa tu matu, siang makkora cinampa, nara makkomoro wettue, nara siwada pemang. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka napau moni naseng mole bukku toni, bettuanna baca, to siwada sa, waddampengiko. Tapi iye tu sininna purae mupodangnga, de ulle mallupai lettu makkiburu. Onro tarenna ro ritella timu. Bossakki, mapeddiki, to minung obat penahan rasa sakit, paja, hilang bekasnya. Tapi engka tau pura ipeddiri karena timu-timutta, maka din rahmati Allah, lettuki ri lakkiburu, de nulle paja mallupai tu tau itu. Saya kira itu yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.